Tará añára de asé foijjé de lambaiyé, de asé maistor ókkole zanibo. Añáráre zendilla niki zulum goijjé, taráre yó zendilla zulum goijjé Britice. Tará zibá niki fora asé, fora de asé, girar mazé kiyamor girat goijjé, tará center kúliye de. Hé thaimor mazé de asé tuáñra buzá loi zodi tarár fora zodi haitó zaile goi, hé to sóra accíl Borma. Bormare tará zodi hóbor óile añára zendilla niki gádi olar hóbor faibo, to mos tará baile hindilla ar. To tará sórar saidé aito, saidé aile fora ókkol endilla haitó fori zaile goi, e de asé sórar ókkol British ókkol zaiyóre forar gaar uore zuta loi uçí ore saidé honnán de bengé de honnán de boi. To tará de asé guzori to Borma koume. Añára girat uddá no goli center loi, aijja itará añára forar matát uddá uçí ore center loi. To tará, baharhal tará hín sói no faillé, añára zendilla niki bordac gorí accílam, tará endilla bordac gorí aiccé. Táki fore, táki fore, tará fore goti zibá niki de asé, boicá onsa koumor bútore to uggwá Allah zedin niki leida tuli dibo, hé koumor Allah yián neta diba usit. To boicá onsa zibá niki uthíl íte fonná foranor mazé, kolejot, hé thaimor mazé de asé, íte de asé, demagot tattú uán baijjé, bazi bade te de asé, héçe de asé, Indiyar de asé, Indira Gandhi loi, Mahatma Gandhi loi dor goi. Dor goi bade tará dunúzone share gorí ore, tará de asé Japan giyé. Honnán loi hoilé añára British ore kenkori añára dagattí de asé sáraiyum hoiyóre, tará siyasi buddí mocuwara loibolla giyé de. To British or mazé de asé Japan or mazé zai, Japan or mazé zibá niki de asé Marathi General Bomugi Suzuki bole ói tará dol óiye. Dol óiye de, há, kintu tuáñra de asé beggún diyum, training diyum, sáñti diyum, modot diyum. Há, kintu tuáñrar koumor kitab foribo, añár sáñti táa foribo. Añí gaa gaa de asé ezzone di no fariyum. Te taráre de asé baára bútor bout dóilla sutti táa foribo zo. Hé noóile de asé boicá onsa añáre de asé decót dui félaiye, tui añálla 30 manúic añgói. To 30 manúic ore añí training diyóre de asé, añí ham cíkaiyum, tuáñrar koum añár fúañti sáñti táa foribo. Boicá onsa añára aiyóre 30 manúic loi giyé, 30 manúic to fúañti loi zai no fare. Kiyólla British hókumot, manúic zodi 30 manúic zodi tará Japan loi zai to gile, sorkare lob faile tará de asé ki goribo, luksan goribo, onkor. Tinnúa dai goijjé, 10 zon, 10 zon, 30 zon, tinnúa dai gorí Japan loi giyé. Japan loi zai training diyóre tará de hane ar óiye to tai. Accá, zo. Tará bout din lamba óiye no, time to mari. Tará bout din lorai gorí ore tará de asé azad loiye, azad loi baade de asé mazé de asé azad gosá dibar somot de asé añára de azad de bair gorí félaiye. To bair zedin de añára gorí félaiye, hédin de asé de foila cúdu uggwá ze de asé boicá onsa gosí loiye, boicá onsa gosí loi baade Newang ore diye, ya Unore diye. Unuye hakkán añárálla rahám goijjé. Añára lau kat fal kat falan dosana diliya murubbi ókkol inji, Ruáingga Tuáingga hakkán hoi. Abar itará de asé boddin ókkol de asé, tará de asé búrot bogi goi, in de asé zibá niki de asé, bosai dibar somot tará haus banai diye. Palu saicó bolo zibá niki de asé goijjé, ibar mazé de asé añára koumor bair gori félaiye. To itará mocuwara boiyóre tará bútore uwa, ede hono tará parliamentor mazé musolman nai, tará bekkún boddin. Tará boddin óile añára ezzat baáre óile, añárálla tará ki bálai óibo naki burai óibo, onora bekkún báfiso. Tará bekkún tará uttor biya faisala goitto parliamentor mazé. To añí itará báfiyóre, e koum inore de asé, ere Borma tákile, in de beci siyasotdar koum, in beci himmot ala koum, tar hiyal ottú zane. To ine de añára dec gili félaibo, ói añára tará bagit gori félaiye. Hé thaimor mazé zedún niki de asé, abar híyan tuli ore de asé, e Newang loi gaiya. Unottu. Unor átot añárálla planning iba kúlli. Planning iba kúli ore, añáráre tará endilla foijjonto planning uggwá tará de parliament bainde de, ekku bare tará añáráre bidecitta bana bolon. Zendilla niki gulam uggwá sizore girosto óiye de asé fain gore, gulamor hono daitto nai. Hítara añára Bormar mazé gulamiyot banai rakíbolla planning Newang e control bana félai. To accá zo, ekkuare bana félai, añára gulam gala no banai, to bojar gala accá, mole ekkuare sibile tita neilibo buli ore, decor mazé bazar neilibo, dec bideci óibo buli aste aste añára kanun jari gori gori ainte ainte, baitto baitto félai dibo. To jari gori ainte ainte añára hoddúr foijjonto ainil gaiya mole uggwá goru só óile, uçe zaiyóre añárattú tula loi uitto. Yalla goru test loi to dibe ya. Buzi dan na añára iba kanun, añára iyan buzi no faittam. Test loi loi aiccí. Aijja aite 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 foijjonto añára lal card tal card bekkún seng gori félai félai, añára to atto dukan bekkún company loi félai. Loi félai last ot mazé de asé, fisóttu añára eta goitte ki uddá de asé, Moge de asé re, parliament or mazé tulilam mole, zin dosra asé, zin niki de asé, Bami soijje, zin alum ulama ókkol hóbor dóre tará zanibo. To Mog ókkol hoddúr foijjonto de asé tulilam mole, zin bidecótta koum asé, hítarar átor mazé lorasora gorí no fare de gari aci, zin medicine asé, hítarar átot fai no fare, e parliament or mazé tará hotá tuli diya. Añára ebare. Kintu yián de asé faisala no goré, ottór mot tará thaimor muhtaj, tará thaimor intezar goijjé. Kiyólla hoilé thaimore hoó de faisala gorón sane na gorón no sa, uore ne thaimor intezar gorí, yián faisala no diyóre dor mazé yián stop gorí rakí ore mabela yián óiye. gorí banai, hé gulami yíanor mazé baáral añáráre tará fala banai. Ziyán niki añáráre baáral añára hotá bekkúne zana de hotá, embassy card ziyán asé. Híyanor mazé embassy card or mani ki hoilé, añí uggúa Bangladecór bidecót manúic, tuáñr zagar mazé añí giyí, tuáñr decór mazé añí táki, añáttu de asé decót bonibólla buli de asé mone hoó deri óiye, añí decót ekkán bano, añí dorhás dile, e to ittefak goi añí hoó ziyán niki habor de yían hoó de embassy. Hé zala de asé onora buzar sai. Te añára embassy dóra dibattú buli, añára zubane ekrar goijjí de hondilla, añára bidecót manúic tuáñr Bormar mazé añí añára roiyí de, añára zubane ekrar ditam. Dec bideci international añára kissú gorí no faitto de, añárar modot goríballa. Kiyólla? Kuwuror mazé zodi manúic uggúa asé mane hoilé, kuwuror mazé zaiyóre zodi manúic íbaye zodi nize baade ekrar goré, añí sur goijjí de ói, dahati goijjí de ói, añí hoi ekrar goré zodi gile honó ukile íbare rasta, íbar ki di no faribó? Íbare de asé astóro di no faribó. Kiyá nize ekrar gorí félai de tala. Yá, yá, buzi dóri zodi añára ekrar gorí félaitam, añárar honó rastro añára modot gorí no faitto. To ama baáral alhamdulillah, añárar de asé murubbi ókkol, honó de asé Allar rahmotottu añára tao mari intu yían loi aiccí. Añára bout de asé intu basi faijjí. Kintu zibá niki añára decóttu sompotti eri aiccí, ín añára héçe táki añárattú lofalai. Lofalai añára refugee banai. To kintu succe ekkán no dekí de tala añárattú biccác no aiyé, dozok zaiyóre, héndilla hé party yían ekka gorí buijjé, baikká tami ki gorí lamba no hoi. Héndilla añára yade aiccí. Te ebade añárattú ki goron sa? Ehón de asé moulovi sáb ókkole, mohaddés sáb ókkole tará bekkún buzáiye. Te añárattú ehón ze ziyót asé, yían mazé ki de asé, bebacá gorí de asé, hon sa, naki itminan táke tohon sa, naki de asé, añárar decót mazé añárattú zaiyóre de wafes fikir gorí óre de asé, zaibar fikir goron sa. Zendilla niki de asé, añárar mohaddés sábe hoiyé, Musa nobi alaihissalam de asé, zibá niki Misirot gilgói, Ferounor zalam zoriya. Musa nobi alaihissalam Ferounor giya nobi eçe hono Misirot mazé boi no táke. Ar bar de asé hoçé golibálla kucíc goijjé, ó de asé Misirot tái golibálla kucíc goijjé. Kucíc goijjé ba Allah taala íbar golai. To nobi añárar de asé huzur sallallahu alaihi wasallam or de asé kafer ókkole de asé Modina durai diye, moulovi sáb ókkole hoó de, Modina to amar de asé Mokka Córif Allah golai, Allah kucíc goijjé de Allah. Yá yó añára zodi eçé zodi añáráre de asé, añára yián nizor oton, nizor yián zar zaga. Folana bái tará de asé, saf goille añára zaiyum de, folana bondú tará goille añára zaiyum de, age sai na, one na, ene na goille, ar zonor borosa gorí táile, añára honó din ujoto no aibó. Ei hotá gán añára foribo, añí duk gorí ore ar zone hók. Añí mehénnot goríyum, ar zone cánti hók. Zendilla niki Bangladecot zedún de asé rastro ókkol asé, hédunor mazé de asé, ekkún dadi nize mehénnot gorí baade tará ehón cúk cánti gorédde. Cúk cánti onora saiyó, zedún zaga asé, zedún dec asé, zedún mazé biyakkúne duk gorí baade decótta boni cánti losé. Añára yó zodi mehénnot gorí zodi de asé, kucíc gorí zodi gile decót wafes zaibolla, Allah taala añárare yó to fare, Allah yó to goró, añára incállah decór malik banaibo. To yá yó, etolla ze ziyót fori, ze ziyót mazé de asé, añára cókolor mazé ehón fori roiyí, añára endilla zodi cókolot fori táki, añára honó din dec lor no faiyum. Te etolla buli biyakkúne incállah dec lor faibálla buli age ki ówa foribo? Añárattú biyakkúnottú ettefak ówa foribo. Kiyólla mosús ekkán target ekkán añárattú kafer loi jang goron, añára decót wafes golon, añárattú yián de asé target. Hétolla añára koumore koume de asé, añára de asé boro no kuwalaiyum, koumor cékkar mazé añára ekzone ekzone dhor no kuwalaiyum. Koumor cékkar mazé ekzone ekzone zaniya no kuwalaiyum. Kuwalaiyum hár loi, kafer loi, hotá yián dilot rakíyum. Toi de asé baidda hotár mazé bekkún ettefak táibolla buli de asé, añí bekkúnore aros gorí, añí bekkúnottú azur gorí maf sai, oinno fara zene ók goi, Kullungor manúic bekkún ettefak sáte táiore, zindigi guzaribálla buli ore, bekkúne de asé murubbi arbi ókkole hoó de yiánor mazé etakat gorí ore, bekkúne mani ore solibálla buli ore, Allah taala bekkúnore toufik nosib gorouk. Amin. Assalamu